Maijjé de mui uggwá sabot de. Fua uggwáre bóle gura gorí bafe maijjé né de, ador gorí enkir hanos bóle maye hoódde iín tor fuain niki tui marodde. Tóile bafottú hoó no foribó, iín mor fuain noóile tui tóile moónde sólare biyaiyódde iín hoó no foribó né de. Foribó né bái? Hoó no foribó. Beçire dóriyaré dán gorí sabor uggúa diyé. Sabor diyaré beçittú mara sóbut gorá no foredde. Biínna attaló táka dinna fañssa foijjonto bóle oñtti oñtti entú loinné kuare galottú. Uggúa tar hañsarir mazé bisar diyé goi, koza di biínna dhahaiyé. Óde, tui fua tor beçire maijjós bóle, ó, uggúa sabor maijjé de, sabor maille galottú ke lou aiccé, tui hoó dóro maijjós. Eén hoódde maiyafuain asé ki nái zo bái, beçar kosúr banaibálla. Uggúa sabor maille háñt din hárai no mazé de maiyafuain to asé bóle, háñt din hárai. Maiyafuain bálla bóle biínna lota fóijor fáre fán. Fóijor lota biínna fán, din bór foristo ókkole gañtor fiyara faikí dó laanot goré beçar loi no mazé de tolla. Beçar foót dóri maf no sa de tolla. Ela hé maiyafuain de beçare kosúr banaibálla ki goró bái? Ba buzón niki? Ekkán hotá monot rakíba, maiyafuain de, ó maiyafuain, zedún maiyafuaindóre goróri gorá diyé bekkún maa bafor duara. Onora ekkán hoóballa, hoóde moddor zite hoóde, ki hoóde ze, falki sóra maiyar zite hoóde goróni gorá ekkán dorhari hotá hoiddé, bicí bisar ókkolor mazé zaite dekíte, maiyafuaindór girísti banaibálla ek lombor maa baf. Maiyafua uggúare beçaiye atikka maijjé, maijjé dé óile bafmar hañsé bisar aiccé dé óile, óde tui beçar kosúri goijjós dé óibo dé re, hé, eén honíkka no, eén maitto kiyá añárar fuare. Hózorote jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam dorbaror mazé Hózorote Rukaiyaye Hózorote Usman Gonire cekayot goitto giyé. Buzón né de ó bái, ene to mazé mazé ekka in fúno na. Hózorote Rukaiya zibá, zibá Allar nobir zer fua Usman óilde, Hózorote Rukaiyar hócom Allar nobir zamai. Allar nobiye hoódde, óde Rukaiya, ó maiyafuare fosón no goró né, ze maiyafuaye beçare cekayot goitto aiyé bafor górot. Eén honíkka zer fuaindór hoiré de asé né ze? Maiyafuaindór akól bari hísabe tuáñr maiyafuare eén rasta loi sola foribó, eén hotá hoó foribó. E hotá loi aró maiyafuaye cánti fa, beçar kosúr no dua, ela zodi uggúa sabor marile, atta lota zodi fañsta buli gale erai dile, lone erai dile, hé maiyafuare girísti goribar surot asé né bái? Baf bole din nai, rai keno bisar di, Allah ke bisar lamar. Eén hoódde maa baf duniyar mazé asé, ela Zulekhaiyó, hé maiyafuare zimma diya. Ídore gare bole, oñtti oñtti gattú lone elai bade zohóm gorí bade. Beçare hoódde, óde ó fuare keén gorá za, e morotfuaye tuáñre bibi loi aró bura ham goríballa niyot goijjé. Aró hoódde de, beçare hoódde, óde Yusufore keén gorá za, Yusufe añár loi burai goríballa ki goijjé? Niyot goijjé. Yusufe hoódde, añí goijjí de no, íbaye añáre borkaiyé de, íbaye añáre biradde, a bazi ól. Zar bazu bole duk, tar hotá bole kurulor kuk, zar bazu bole moila, hók hotá bole yián ki hoila. Eén duniya héen no zo bái. Bazu duk óile na hotá kurulor kuk óibo de, bazu bole moila óile hók hotá hoile yián ki hoila. Foicá nai de manúic uggúa, somone de ekka hóbor hoó, kana fon abar te, e, tui beçai no, yián tai onto onto. Yián asé de manúic uggúa misá hotá hoile hók hotá. Eén no zo bái. Hózorote Yusuf alaihissalatu wassalam, góror gulam. Mui goijjóm de no, hotá yián hoileyó, hotá háçai no farer. Wa shahida shahidun, uggúa gobá dóinne gobá der, Hózorote Yusufor la, hár torfóttun Hózorot Zulekhar bole sasato bái dulunor fuai. Óde komis zodi fisóttu façá dóile, ettór mazé Zulekha misá, Yusuf hásá. Komis zodi óde muúntu façá ó, ettór mazé óde Zulekha hásá, óde Yusuf misá. Yusuf no ze gobá dito no. Hé, zettór mazé hoiyé, sáb de komis, isóttu fara, ela kosúri haró bái. Zulehár. Tóile ó bái, eçé onorare ekkán añí hotá boyan goittó saidde, Allah Kuranor mazé zenar mosolar mazé kosúri maiyafua diyé. Ar diyó bái. Hotá onora no buzó né, maiyafua, górot hotá diyan di fúno. Atikka bosóror somoi ekkán waz óde, entuye maron no zaiye goi. Kurane kosúri maiyafuar diyé. Keén diyé de huzur? Azzaniyatu wazzani, zena goredde morotfua, zena goredde maiyafua, zena goredde morotfua. Maiyafuare age zikir goijjé. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Zulekháye zena goríballa kosdó goijjé, agottú zikir har goijjé? Zulehár goijjé. Zenar mazé maiyafuar kosúrir tolla maiyafuar zikir age goijjé. Morotfuare zodi tui lombor no dile, miskol zodi no mare dóile morotfuaye fíraibo né? Tui zodi morotfuare bari bisor rasta zoli báñga dahái no dile, kelagat tola neerin diya no hoile morotfuaye yían dahái faribo né? Onora bisar goró, ó báiyain. Ó báiyain, bekkúne goró bisar, no tiya mator onorattú mata attú boro iye né. Niki añáre 2 gónta tiya foicá one loiba, one mata one ze. Añára bol ke añáre ekka dirai na, one gote falla. No tiya mator ó bái. Ítara bóle tessílo zaibar sót morotfua uggúa dekíle, tara e gurú suke, subbár thaim morotfua enguri sai, aite Burhán neka morotfua. Morotfua uggúa to atikka suk zaile morotfua, hode henge, henge hode sukka sona hode, mane hode sai dekí do. Ó ki na hó, mane ekka guna hó, bái. Kosúri bóle añárar, tara tessílo le duribo, tara mone de mone goribo, ela hodún Burhán ende na, e bar bar hoi. Burhán tiya goredde maiyafuare cúndor dahá no zaibálla. Ela híbar funor mazé gusto hoddúr asé de, tákot duñat, galot sainnat gusto funor de bekkún dahá zar ki no zar. Hode mole bútore are waz zanile hode bútore baror hotá ho. Tui bútore gele morotfua gele hotá hode nai, nai mole ye tura gure hoile anni ke buza gure. Ba buzon ne ke de, horiye báñgile bole, ki hode bái? Hola, bou báñgile bole bidda nai, ela bole tara hori, añára bole bou. Añára hoile mottor aitto duribo de, ó marle, edin na ekzone hote huzur, one wazor maze ken hen ho, hote mafua hodor hoile uri zoa foribo. Te mafua hodor ke boi táikka tui, tor kamarat tui za, tomar kamarat tui zabi de na. Hote onor waz hote funte añárattú corom laiggé. Corom laiggé de tomar tor boine tessir maze burha tait gori berat de yián de corom no lage. No buzón niki de hotá? Tor boinore góror maze mobail diyaré alga morotfuare miskol mara foredde, yián de tottú corom no lage, aijja mouloiye waz goijjé ni corom lage. Duniyare hormot no faiye de ne, duniyare bute faiye de ne, ende ma bala ó bái asujja beba. Hók hotá hoó diba bole bisara, misá hotá hoó diba bole moza. Hoó na bái, maiyafuaye zodi mobail loi zodi miskol no de dóile morotfuaye lombor íba fán no bái. Hoó na. Maiyafuaye zodi morotfuare zaga borabor dola ói no hoó dóile, morotfuaye maiyafua íba lot fán ne? Fán no hoó na? No faibo. Etolla Allah hoó de, "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Zulekhaye zena goríballa kosdó gorí félaiye. Yusuf kosdó goittó, "Laula an ra'a burhana rabbi." Allar kudurotor nicán no dekíto. Hotá buzó né de no bái? Onorá ehón aib gorón né? Aib goille bái zindigi no hoiyum. Hoóde hábore hoóde lamba no hoiyum, hoóde bengore baicca no hoiyum, duniyar maze manúic hoóde susan manúic nai. Hábore lamba no hoibo hoóde, hoóde folana manúic beci gom, hoóde hábore lamba no hoó, bengore ki no hoó, baicca no hoó. En hono onora hoó no ze manúic íba to cóitan, íba bole cóitanor bon. Kiyá? Hábore lamba hoó bila foribo, háb lamba de tolla. Bengore baicca hoó foribo, beng baicca de tolla hoó foribo ki no foribo de? Ela zodi tui hábore lamba no hoile, bengore baicca no hoile, tui misá hotá hoiya tui keén gom manúic óila de? Íbare tui keén gom manúic óila de? Hók hotá hoó foribo ki no foribo de bái? Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame ratiya nizor bibir loi aró ham bistori ói gusol keéngori goré din, sahabaye keramore cíyai ki no cíya? Cíyai né de. Aziya no cíyaito bole, gusol keéngori goré de no cíyaito bole. 11 wa bibi biya no goitto bole, aziya añára gusol keéngori goré de, pegambor endike denda hottún aicce, endike banda hottún aicce, yián hoi faittam né. Nobi formaiye na. Allaye Kuranor mazé hók hotá hoóde no corma, añáttu ke corma gorá, añí hoiyum de ri. Aib goillé goró goi, no goillé no goró goi. Etún mazé Azize Misre Yusufore hoódde, "Ya Yusuf, a'rid an haza, ó Yusuf, tui maiyafua íbattún eraz gor, íbattún dure tak. Ó Zulekha, tui tor gunáttun maf sa goi, tor kosurottún maf sa goi, tuáñrar maiyafuaindor ferot bazi beci dhoóñr." Maiyafuaindor ki zuab bái? Ferot bazi beci dhoóñr. Bái o muhtaram buzurg dustó, Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalam cóñçale mur eto de emtihan cúru óiye, sur no óiba de sur banaiyé muiye, banaiyé né de. Zettót mazé ekka ekka cíyana mikká óiye, báinde ducmoni gorí gazot félai diyé. Zettót mazé ekka juwan óiye, Zulehár góror mazé Yusuf aró holot bazi giyé goi. Zulehattún Yusufolla ador no saito, haram billa Yusufore ziyolot no dito. Ziyolot dito bóle Yusuf firi aibálla. Yusufore Zulehaye hátton hána tulilo, Allah pakor kudurotir ayat forilo, Yakubor cera forilo. Yusufor kurta fara muntune fisottu sai, Zulekha folo giyé Yusufore loibálla. Caire ki cúndor gorí hoór na. Yusufore góror fua diye amanot, fua banaiye, fua banaibo óiduwa. Mone hoiyé de azi Misire. Yusufore góror fua diye amanot, Zulekhaye nobin kutat gorer hiyanot, Allah raikké diyanot. Yusufor kurta fara muntune fisottu sai, Zulekha folo giyé Yusufore loibálla. Zulehattún Yusufolla ador no saito, haram billa Yusufore ziyolot no dito, abar sai no faito. Hátor angul haçi félaiye Yusufor zolwa sai, Zulekha folo giyé Yusufore loibálla. E Zulekha burar tót giyé re rostat, hon decor bacca bóli fusar gorílo cikkat, uzur diyailo rastat, furjuwani loti aiccé kudurotir sima nai, fidin Yusuf kiya folo giyé Zulehare saibálla. Caire kuare kule bekkún tin juzor mazé ainné. Ela maiyafuain ókkol decor mazé fain lagile mottora. Fain hoçé gile? Maiyafua duwa dol óile buziba de, itara gibot cúru goijjé. Maiyafuainde hoódde bóle, hoódde Zulekha bóle Yusufor muhabbotot folo giyói. Hoódde góror bóle gulam loi bóle Yusufe bóle, góror bóle gulam loi Zulekhaye bóle lain cúru gorí diya. Zulehár gibot gorér, hoçé ó bái? No buzón né ki decór maiyafuainde? Zulehár zettót mazé gibot gorér de funer, maiyafuain zine gibot gorér bekkún dahaiye. Dahai baade neça endilla bóle boibálla siyar diye ekkán ekkán suri diye, sep diye aró. Maiyafuaindor átot mazé suri yó diye, sep ó diye. Yusufore fordattún bair goijjé maiyafuainde, Yusufore zettót mazé átor ola haçi félaiye. Keén cúndor accíl mone hoó. Yusufore ela cúaris gorér maiyafuain bekkúne. Foóila Zulekha ezzone firaiyé dé, ela decór maiyafuain bekkúne cúaris gorér. Ó Yusuf, aziya toré dekí añárar oñl círi félaiyi. Eto bosór táki baade Zulekha monor firik keéngori rakíbo, monor firik círi giyói dé. Kiyór firik círi giyói dé bái? Eto bosór toré bát hábai, eto bosór toré górot rakí, ek górot táki aró. Aziya tikka tikka oñl haçi félaiyé dé óile. Aziya tolla bóle córom haçi no faitto, tolla bóle Zulekhaye biyostor kiyó no faitto, tolla bóle Zulekha fol kiyó no faitto, dasana Zulekha le ekbar ekka mujamiyat gorí boicé na. Robbana ya Robbana ya Robbana, Robbana ya mere dua makbul kor lena. Ó Robbul Alaminor zat, aziya maiyafuain foóila Zulekha ezzone goijjíl more utfat. Molla aró fokkara Zulekha ezzone goijjíl de. Ehón maiyafuain bekkúne more guná tora dawot der. Ó Hóda, tui zodi more no basós de óile maiyafuaindor todbirottún mui basibar honó ekkán surot nai. Maiyafuaindor todbir keén horar de ekkán gótona funibar zaibe. Keén gó? Ful óile hoiyón de thaim hoddúr óiye hozani ze. Maiyafuaindór 9ta bazile óibo né? Añáre abar dolai gosari keén goríba? Maiyafuaindór ekkán ó bái, feri fathor góthona buli. Manúic uggúa bóle kammat loi Mondu zar, elan ó bái ki soledde? Gari bot age accíl de códdi aró zargói samman, samman madibar, uskul madibar lagóde háli samman de kore keranti do, tere ki no der ó bái? Hoto bazi giyói, hóde bot saidde, mising hogura hóde 25 gura, engge boro giyói, ór ki no ór bái? Hodún duk gorí aró Mondu foóñsitam, Mondile Moktazar ma foóñsi faittam. Ehón Allah duniyare torki gottí, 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 gottí gari neeli giyé goi. Amerika, Faras, British, Japan, Australia, deci unot, yahá tak ke ati ati Asia thaim madiya, India mazé foijjonto ek tohonottún arek tohonot zati bóle helikoptar loi zai fare. Plane loi zai fare. Allah duniyare hoddúr torki goijjé de. Pegambore formar, ahéri zomanar mazé bóle Allar zate pake duniyar fásala holi di félaibo. Tere ki no der bái? Allah en gorí félaiye de. Yar agor zomanat ki accíl bóle de, samman. Samman mazé códdi aró háli bái bái aste aste za. Manúic ó no ba, yiántun fula bidor yiántun ba hotá biyari óibo. Age hodún pondit ókkol accíl de, hoibar no de. Fula bidor gañor yiántun dóro, mesal di dile abar. Pondit uggúa bóle sammanore 30 tiañ di rizab goijjé, hoçé zadde de bái, Mondu zadde. Hoddúr zai bade samman mazé hoódde, ó bái, en gorí aziya tiddu ijja 30 tiañ di samman bara gorí hoçé zor? Hoódde Mondu zaidde, hoódde bazar mazé diyan ekkán hotá besi bolla. Maincé hoor besi to za, kela besi to za, tormuz besi, kira besi za, mula besi za, mokka besi za, tuñí hotá besi bolla niki? Ó bazi, hoódde ekkán hotá hoódde 10 tiañ. Ó ma, tuñí 30 tiañ di samman keriya gorí, ar hotá besi hoódde ekkán 10 tiañ, besa no gile óde toré ki óiye, óde adai bari ki óiye, zana sura bóle tui samman babi de na. Samman bai zati zati alor muúntu neeli aró hoddúr giyé ela samman mazé hoódde, hotá besor bóli óra ze kururi alo górot gilam, ki óiye, gunari ki asé? Óde ekkán ham gorí mui ekkán kinom, óde more ekkán beso na, óde tiañ 10 tiañ. Óde ontu zaiboi. Óde accá thík asé. Óde ki hotá hoó sai? Óde honó ekkán cizore félai diti sai, suti félai diti. Ki besi de bái? Hotá besi de. 10 tiañ di. Amar ite hoódde mone mone, yián ki hotá kinilam 10 tiañ di. Bol de bái, de Allah. Óde ekkán ekkán gom mittá óibo Allah. Óde ar 10 tiañ loi ar ekkán hoó sai. Sai suti félai dibi, gobon hotá beçi no hobi. Accá, ki besi de bái? Foila gán hoiyé de, honó ciz félai diti sai, suti félai dibi, gobon hotá beçire no hobi. Gobon hotá hare no hoibo de bóle? Beçire. Beçire no hobi, ite hotá ar 10 tiañ din no hoibo. Illa hotá hontila gorot zan hore beçi bái gorot tufa dibo. Gorot zai aró foóñse goi. Zaibar agottú bóle halor muúntu aiccé de ottór mazé, mangala halor muúntu aiccé de ottór mazé, naittom barale beci dake to. Naittom barattú deké de bóle, uzal dóre bóle, manúic ókkole samman yiánore dhahar, moiror haiyandar ói. Ite hoódde bout onottu ar piyas dan bana buli hoi, kela dhar ekka zom buli hoi. Samman zenda bóle mati ódai diye, samman mazé murut uggúa mela mari tuli di félaiye, hontora. Manúic óine uzal dóri dhahar de híine, ite hoódde, uwattor musibot bodde óiye, ela murut uggúa tuli diye, ela mamala keén óibo, hono department. Bangala tura milabok, Borma tura milabok, Gunajjom bóle no hoibo no buli hoi. Hoddúr aibá de muruda bóle, félai dibálla saá de, tamma de, hotá añár monot uiththé de, céri kinni duwó, honna. Hono hotá, hono ekkán ciz félai diti, sai diti félai di. Beçi ende eçá fani félai diti, ar dóra di kusar dito na. Sami asé ne saá de. Amani. Ekká sami 200 tiya, 100 tiya. Ar bela tui hamar esse mazé kam goijjé bóle, en kodor kodor beçi en asé. Ar hodún uttú beçaiye 500 dibar age ibá tuáñra te hok goi goi. En hodún nai de beçain, uttú na beçe hodi bari. Hode goro cúndor bole maiyala, hañse cúndor bole doiyala. Goro cúndor bole maiyala. Maiyala mani, maiyafuain eri de. Te cúndor de, ibá rong cúndor de na no. Ibá zodi hasole cúndor de óile, beça tiya zodi amanot raké de óile, goro maze alga morot óile lain no de óile, beça tiyare mone hode amanot hosana gorot de óile, hodún maiyafuain asé de, beçaiye, tuta gori ek bosór sole niyan tu 15 sálor biha bilai, zina biha bilai. Endilla to asé, bade bol, abba giri bara hodo, utte maiyafua, ibá gor bole, kira bai, ibá zurab. Ibá soilam maze cimbu goille ba, soilam maze cimbu goille soil gom tane de. Ona, e maiyafua zodi giriste maicce de óile, maiyafua ibár giriste bole mor tar giriste gom no taibo, cimbu goille ba. Asó bái, na, na, tuáñra laif maze bout lob faiba ki ara. Poise onora boro cóñro óiliyo bout fara ókkol ma duñri to. Zibon dar goille bazi ókkol duñra, pura halal ekka intin diki diri wa. Huzur, añár eto no hota aijja binna. Hoda añár beri bái aijja hode more hode atikka. Hode one hota aijja waz goijjo. Zodi biya ta maiyafua alga morot dole zena goijje de óile, beçai zodi maf no de óile, hode maiyafuar hácor hode jahannam maze óibo. Zeta din beçai maf no de jahannamot zolibo. Hode one waz ma boyan dila de huzur, goto bosór. Hode waz yián furi aro, añár beri hode házar aijja motto maf ba dole 14 bosór saran diye. Saran hozon diye bole de? 14 bosór. Tui to 15 zon eri. Ara zane ek zaga janaza zaite Mangala. Te karon ma tao bap bhai. 10ta baze ai karon dire, e pu 10 ta maze 12 baji jam. Ite tara hozon dire to bhai beriye. 15 zon, sele to bole 15 zon. En hodún asó tumi beriye diri wa. Ayo muhtaram buzurg dosto, endilla maiyafua giriste maicce de óile tar giriste samne óibo. Eçé ottún zai marer, eçé ottún dulat gorer, dulat fala hana óile mas táibo na de. Ona, házara hamai fariba, Malaysia zai fariba, Saudi Arab zai fariba, tuáñ gore baitta no, giriste ma cánti aito no. Tolla, hode maiyafuain sadi ekka hode zate futti fun biya óile bala hode. Hode kesa masor zul bala, nodir fani hode bul bala, zamai toro hode kutta bala, zate futti hode fun biya óile bala, en uggwá hon ki no hon manje. Kesa masor ki bala bole de? Zul bala, hode nodir fani bole bul bala, boro dir fani bul óileyo bala, mafak no gore duwa. Hode zamai toro bole kutta bala, Fuaire wafadari gore, zamaindore dabaibo, ode wafadari no gore. Zate futti bole fun biya óile bala. Ya. Ibar maye zodi beçar tiyare sahan no gore, dóile be no goribo. Ze maye uri naik loibo, ibar liye uri naik loibo. Hotá ki ar ekku de? Zibar maye góror maze beçai ekka óile ba 10 tán galor bútore matibo, galor bútore mate maye mane. Gu, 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 ulla mate mori zaibo. Mate galo gu, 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 beçai ekka ói diya. Zibar 10 tán gu, gu goribo, saiyo maye bái, maye bái. Gu, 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 maye bái nai diya. Zibar maye zodi beçare zodi gu, gu atta hade óile, iba ye beça óile, ibar beçare gu, gu aibo. Ei, hoto maye bái nai. Etolla hote, zate futti fun biya óile bala, ze maiyafuaindor zat bala, mar handan bala, babar handan bala, ibare biya goro, tiya no loiyo, tiya loiba de, beçare ero sabor háiba. Beçaindor sabor háiye manúic beci asé. Duniyar maze tuáñra lob faiba. Ite sabor kiya háiye, ite kiya háiye to lari. Ó bái, moza ze háiye, ite yo tattú há foribo, hotá mone raikko, moza ze háiye, ite yo tattú há foribo. Órottú tiya loi de kúb moza laiggé, beri sabor ke, duwa ke sabor ke bote dina bái. Tana botan naki de, duwa ke sabor bote kira no foribo na de. Bái o muhtaram buzurg dosto, ite góror maze beçir dor wa okule de giye. Beçir dor odun hamatte manúic táke na, hoda wa kiya beçi zai na, tora ma borai bo sile aicco, sile aicco. Beçai dor boti no buzu diriya. Beçai to buza foribo de, mor beça wa din bor alo sori aiyer. Mor beça wa din bor tana tana mari aiyer, mor beça wa din bor kheti gori aiyer, hai molla gore to mane buza foribo na foribo bái. Ó bái, giristir maze beçi aindótte beça aindóre bol diya foribo, saiye babor to aindó hoijje na bol diyar motolob. Beça tiyare siri sari hon. Ki gori hon ó bái? Siri sari hon. Maiya sara anor hor, nerile motor nolon. Iban ekkar maiyafua. Endilla bái de óile to buwai dita diya. Bái o muhtaram buzurg dosto, beçir dor aiyé de murda ko tuli di félaiye. Hoddúr aiba de félai dito, saat saat hotá mara monot foijje, sai tuli félai di. Murdar otto kuli saate manúic to mora de thík asé. Uitará manúic ibáre mari félaiyé de cúna udum bái aró. Tuáñra etó kara loi félaiye, ar etó kitalla murdar bútore gorai diye. Ite kúli balla de. Kúli saádde bóle, eibar bóle, ín ammá de ettór sonar bosta uggúa, ó Allah, ite ham gorí dilam, 10 tiya di ditam. 10 tiya bari, ó, murdar mela mari sonar bóle górot aiccí. Añí baade beçire hoódde gorí, ar buro to gorí dar gorí samman hoto bái. Keñlor hóla to biya hoódde tuáñra lage na, bura buri háli fatti fatti, hoódde ki goríba de? Hoódde ar duttan no gorí, Allah hábaile hábai, noóile nahái. Beçire no hoódde hók hotá hoó. Beçire hók hotá loibo, tare ziyól háçaibo, sai táko. Baade ite bazarot zaiyóre cúna kessú besar dun garai tarai ite beçiye no dehe bani diwa. Baade gori siyan noni de beku beçar zebe zebe beçar beke beke kiya. Beçiye dile motor hoilam de duwa. Nobi salamor hori be lobi laibo. Ó beçattún duk gara bone sukriya no saibo duwa. Ite beçire no hoó, bodda bodda mas aner, mas tin mas baade gór banibálla, gas gusóla kiner, musol tatta gór bani aró. Te aijja dinote beçar rong bodoli zargói, beçilla hoó sollo addilla. Beçiye hoó, "Dur beçi, tor ine ki bái, añí beçaiye bát to hamai aní de," engori beçi buzí táke. Beçai índore bát tat hábai, beçiye índore uggúa thaim no fa, beçai tar bikká neelile gas tola boci, tui de gorom óile, ar zodi cít kelle óile ekka roit ekka moza óde ottam ma diriya. Gas tola boi óbut tuáñr tu matá ma uine uine tom hoi aro, uine sa, tonnar bole zamai aicce, neka no de óde kamar sa kire bole, beçai índore hoó diri. Ó bu taiyan, gas kulle taiyan, hotá inne, inne ni to bole inne di, an hotá huwa ma de no kire óbo. Tuáñttún ei duniya ín far hoçé, age to samman mazi aiccíl, ín far hoçé. Hoóde tuáñr se esur goralla añárar nakor maze hoóde nombor bana foré. Mone hoóde bái. Tale, tale. Are ke da? Duro tar gomla amar matá lagai dile uwa. Matá en suru suru de, hotá bosola, ó, bái. Sira rakba loiya, hoóde hok hotá honodin no hoó. Hoóde no hoó niki? Hoóde hoóde lain ekkán cíkibi né, ara teri batti gattiya. Inna kaidakunna azim. Allah hoóde maiyafuainor bole serobadi bole beci dhoóñr. Serobadi ki cúru gorós? Hotá onorattú fáñs amitta lager niki bái? Hazor hotá hoitte ekka monot raile fai dui hudi re bái na. Hoóde lain ekkán cíyadi hoóde ratiya tuáñr hocom aile. Hocomor óde thenthun sibi di, matá ata sulsulai di, gumai de tob maze aste gori óde, ottoban guri ar kuno ze óde hana cúru dóijjo. Calla hanor fusar loi óde, han fusar loiyo. Ubaiye lain gori cíyai diyo ubaiye. Óde zalor hotá dóri aró. Ratiya beça aicce motor beçare thenthun sibi di aró matá ata sulsulai di, onora kuno dene ze. Ó maiyafua ze maiyafua beçare, beçar hua zara hédmot goijjé de óile, maiyafua bole sára hát tula Allar rastar maze sodka goijjé, sowab faibo. Sibi de ne? Ekka more matá sibi de na. Maincór gua gurat de na, are hone sibi de? Hone ar hone de? Hone sibi de na, ar kan hone sibi de? Ó, bazel horot tu dialo de maiyafua baba. Bái o mohotaram buzurgo dosto, maiyafuaye beçare thenthun sibi di, matá ata sulsulai beçattún are are gumai dottor maze yián to aste gori giyé goi. Beçaye ata hete sar, manle, ar rongila bi giyé ore. Mo rongila dake nai. Ó baba re, aijja molle ki goijjó de, tolla ki no anon de more hoó de na, mottú ki homi asé ne bidiya. Tolla noni di tolla dotta gorbai non de tolla ne 10 kani jaga le inde. Tolla noni mui birani bulu homot de. Diba de mottú honno asé buli, oi bediya nisa sul de mottor. Bediya hoó de, añáttu no tui bade honno asé. Lela tuáñttú nai bade kiyé nai, añáttu yó tui bade kiyé nai. Aijja bosór, 2 bosór, 3 bosór ói giyói. En gorí totta gorbanor, en gorí hoór, biyar cómot gorar maze cúna furai diyó. Añáttu dor lagedde, maincóttu tiya foicá hodún boro ói no fari. Foicá ola maincólla ducmon diyí. Aijja motor maze tuáñre mari felaile ar hongó dibo. No buzón né ki bái? Ar hongoti óibo de maze hoiye beçe hoódde no, ki hotá uán monot uçé, 10 tiya de kinne diyan, dukanot beçire no hoi. Accá, tóile beçire hoódde dhake aiyó, beçire dhake to bazare aró, beçire hoódde óriya, duniyar maze tui bade mottú kiyé nai. Ei tui kiyé nai de no kiyé foranot. Addan hoódde nize. Nizor bibittú aró hoicamalla ador mon kiyé nai, hoicamottú bibittú aró ador mon kiyé nai, bibittú hoicamottú ador mon kiyé nai. Kintu añárar ador jinnator ador ói zagói de zuwa, jinnat ador goró de bóle ador beci ói zagói de, elai añárar ehón beci ói zagói de ador uwa. Ador beci ki gorós to? Hoóde mui edden, hoóde mondu hoóde thaimot. Hóde hotá biyari ko hóde kúla bila bade endo tuillom, hoddúr loi zaiba de hóde 10 tiya de hotá ekkán kinnom. Hóde sai tui belai dis. Hóde aiyé mottó tomma de hóde uzal dóri dhahar saman birai diyom. Hóde ora hóde ora murda ko tuli diyo, turai tuli sama de hóde cúnar bosta inle ayon diri. Ar beçi to sat kora raikor gomana dore. Ó bái, añti beci bari dibo, hozom no dibo. Tono buzon ne, rait puro bole gum no dore, din na onde belare. Ada hanone, ada keza, bái. Ó, zalle dolo, ó balla wa. No buzon ne kita hotá. Zara taga zara to obo niya. Acha, hotá tuáñr hotá dori, ar hotá, hotá bái, giyom goi. To ta nai, bekkún buzaiye. Kibe hotá obo, to loka bar ne se goro, tom bole belare hoiye goi. Beçare hoiyé mottor beçaye de aró. Zare hoó abar tare hoiyé de re, tole hare hoó hoi no faro niki? Hoiyé mottor uaran baire giyé goi, ai mottor hora mari felaiyé, hode tolla hora maijjó de. Ho, uda hore felai diyo, ho, manúic uggwá mari felo diba. Ho, kiyal lage de? Allah Kuran mazé formaiyé, "Inna kaidakunna azim." Ó maiyafuain ókkol, tuáñra maiyafuaindor todbir sára badi beci dhoóñr, beci dhoóñr, fosur gá morot asé bolte. Ela giyói né, ekbar honot giyói né, hoçé gór, hoçé bari, hoçé beri beggún giyé goi. Bái o muhtaram buzurg dosto, Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalame Zulekha maiyafuain beggúnore ferot badi di giyé aró. Ferot badi di giyé aró Allar hañse dua gorédde, ó morottún Allah, tuáñrare dua goitté hoódde. Ela hoódde dua kiyá gorá, abar uggwá lainor lombor dua di matti maijor huzur. Mone hoódde dua gorí aró Mojnun na de mala laila la hoór beci ói giyé dua. Laila Mojnunor kissa fúinno no de onora? Ná fúno né ki bái? Ó bái, bútore juwan ókkole be sóna wa. Bái, onora gór battí kene, ar ikká zar kene, uikká zar kene, gurus gura kene, ikká zar. Ar ikká zar sóna bái. Laila Mojnunor kissa fúinno né? گفتم جز نام لیلا می‌کنم، خاطر خود را تسلی می‌دهم. Muhabbot accíl de bóle. Bari bútore Laila bóle maincóre horat dito. Mojnun na bóle bañs agoré horat maito giyé. Fure beggúnore horat di felaiyé. Mojnun na to hañsa bóle bóle lati mari bañs felaiyé. Mojnun na tol forar. بے حیا تو عاشق نہیں، معشوقوں کے رنگ سے تو واقف نہیں۔ یہ بھلا ہرگز نہیں، یہ ناز ہے، یہ معشوقوں کے اندازوں میں سے ایک انداز ہے۔ Mone hoódde bái Laila. Ó mane babe hoódde, e Mojnun na ite de aró loi zaibo bóle hoi. Baitullar mazé loi giyé de ottór mazé, Baitullar loi zaiba de hoódde, ó Allah, mor fua Mojnun nar kolobottún ekká tui Lailar muhabbot nelai dibila. Mojnun na bóle Baitullar kelaf dóri dua gorédde, ó Huda, duniyar beggúnor muhabbot nelai dibila, Lailar muhabbot beci dhali de. Ó Allah. Elaiyó, óila to todbir ek dóre goijjíl de mottor Zulekha edde. Ela bóle deissiya maiyafuain beggúne cúaris goré Zulekhare. Zulekhar loi ekbar jama goríballa, mimla goríballa. Ó Yusuf, Zulekhaye ekká hoódde manúic óiye na ói. Tomma de hoór. Hozrot Yusufe dua gorédde, ó Robbul Alamin, aziya Huda, e maiyafuaindor tui more todbirottún fara pai, tui namaz foitto óile motto basibar sóon nai, tui more basai lo. Kintu añára goittó hoódde, ela añára lainor lombor foitto hoón óibo, yián aijja 3 macor one hoódde dua goittó hoór. Añárar onek kissú nai de, añárattú mobail hodún loiyé de, onekke maribar lombor otto nai. Mobail niyé de aró añárar decor maa boin ókkolor halot beci bigore ói giyé. Hontú ore rong lomborot Malaysia zargói, ó bajer. Onora ela biccác goron né, saiyonor mazé futi forar diyan. No goron né ki bái? Hedin ekzone Malaysiattún telifon gorédde, ó bái, besára ettú bedi loi zaiye forer, keén goribo? Aikké bóle duwá maiyafua, beci cúndor maiyafuain, furar mazé. Hoódde, ó bái, añára foóñici de aijja 15 din ói. Añárar hoóde furottú nola matte, hoóde aikké duwá maiyafuare zena goríballa. Hoóde fottí din loi zagói hoóde Yusuf loi aró baganot 15 din rakí de, tar mazé azzum óiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó bái, gom asó né? Acá gorí de onora sai faijjó, fúni faijjó. Cúami istiri hoijja haçi dile hondilla gorí táke de yíanor molo sáfe sáf gorí buzái diye hondilla gorí táke de, hodin hoijja diyóre namati táke de. Namati tákonor ma hondilla lussan de yíano onoráre buzái diye. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Sár mettí yó hoijja haçi óile, suami estiri hodin hámaka hoijja haçi ó. Allar Rosulor huá mutafe Kuran hádisor mazé zendilla hoiyé héndilla gorí afosor mazé mili zon gom buli buzír. Molo sáfe zendilla gorí hoói zar héndilla gorí amol gorí zaiyum buli fottí uggúa báiyain bóinain. Molo sáfe hoiyé de héndilla gorí fottí uggúa báiyain bóinain dettí amol gorí zon sá. Acá gorí de bekkúne añára zedúne fúnir sair, añára musolmanor torika mutafe afosor mazé mili zongán behétor bicí. Bicí cúkuriya onorá soódde fúinno de yíanolla buli. Cenelor mazé aile cenelore subscribe gorí rakíba, dhákotte uggúa bell icon asé de ibáre sibi rakíba. Video upload goillé hókkon age onor hañsé notification foóñsaiban. Acá gorí de añára onorá saái baade ar báiyore share goríyum buli. E Arkan Real cenelor zedún viewer subscriber asó, bekkúnor dilor sáte cúkuriya. Onorá zedún báiyain de support gorór, yá zedún support gorór, héndilla sár meye support gorí zaiba buli acá gorír. Sár meye de hoibo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.